Así, tamo yo lo que doy una mis porque. Tamoyolo kubre doyem nai. Ngoda aptani doy ujla men. Tamo muy a class lo de portico. Doyem ijangom urep chom lake ijen ngo alala menji lapla. Nede. Tamo ga ano ne kasumuriya do la kuam duai. Donam da kama da kom ngo doyem urep rede ija. Yebre peduko. Katke mana bemru na ngoyem doyem uspot be. Epela kudda. Dol pa munam adinam do pae kunga hu. Hinna hiye. Leletrum. Adindoye. Leletrum. Dorpaminam adin gadang dopaeku. Amihin ko ba mo nadadatan melaka? Nok anjem papiyengo. Ojinis kuning dum. Doi maye. Nam den ngun henya du. Tamo ni tani ka do yobo de la koi. Yang tamo ko yodu. Anya nga desa na tado ko isla bahag leken do no nga menje gok banamin kat kayo wade. Hog atke. Hinayura na isla haglela da yela mam ngomentyo. Ono isla lang mananay. Oho, ame mena kate ngok takab no menje de. Ay, no tatlay besta yang onunam. Takab hito ko na la napalo hak kam nyapalo hagyel dola. Yaw, nyapalok na. Huh. Kanyum nendok na ni. Nabi ko pala na yan gabem. Ang ganak niyong mabos ka pa. Ano marta kayo? Kanya melap pa ba? Yola, tat nala. Ngok nyim yalor na yokol mendo ko. Matakar men mendo na. Yalor tatu siya nying men Ngok niya man yung mapada na pamilya kapag drap. Kanya, Nyot padaro na mo adindo paye. Adindo pae. Hot adindo paye. Adindo pae. Kobu adindo paye. Adindo pae. Rakop adindo paye. Adindo pae. Hodum adindo paye. Adindo pae. Menjik adindo paye. Adindo pae. Taribe kono. Ajen na ito lake. Ajen ugi na ito lake. Adindo pae. Manduk skode. Ellemi koyo. Tukalamun mam. Ellemi koyo. Adinam do pae Ellemi kunga koyo. hu. Tupai kunguno. Ellemi koyo. Tenolaye mae. Ellemi koyo. Alie. Yoblo pa lagi du. Yobke. Yobgor to ke. Boken ga kenbo. Anak aja yuta ko hetje. Mo jalang mat bisin. Mo isem bersmae. Anu boken ga kenbo. Yobgor to ke. Ya. Ane, ngo school me kada yora nya dok chom tager school. Ana, aga kata bukina boso yo gobre. Gambura tagar adu ku kumrek laju.